Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot ni kada kayo. Ti umuna pa sir, te serye tayo taalawas na pauluhan. Destiny. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Umadanin ti panagturposyo dito'y training center. Aurelia, lab. Mabati akton dito yung agmay-maysa. Talaga akasta, Alfred, love. Ngam di ka matanagan. Saan aktong agbaliw kan ka, nga uray agin na dayuta. Gaputa uray nabiit pay laang ti panagayan ayat ta. Talaga nga impatag kan inayat kan itinapudno. Agyaman ak no kasta, Aurelia. Kat ikarikmat kan ka. Di kan to pulos lipatan. Nga uray agin na dayuta. Gaputa ay ayatan ka unay. Agtalinaid kanto dito'y pusok. Gaputa na patig ka unay kanyak. Kasta akmat, Alfred. Kat sapay la kuma, taagbanag to itinasaya at daytoy nga ayan ayat ta. No kasta, mapankan to nagtrabaho ija bagyo, apama na malpas ti graduation tayo inton bigat, manang Aurelia. Wan, Marcy, ading ko. Kat agsingsingpat kayo kuma dito'y training center. Agan-anos kayo, tapno makaturpos kayon tumat, akas kada kami. Uwan manang, sigurado lakit di akailiw na kanto ni Manong Alfred. Amangan kit din no agsangit tupay no saan na ka na makita. Saan nga agsangit, dayjay? Nagkariak, asaan kunto aliplipatan nga uray agdaak ton iti adayo. Isunto laang ti ayatan kan ipatag ko. Alangarod manang, good luck laangan iti ipapan mo ijay. Katsapay lang ko ma, tagkita tayong tumat lang ija bagyo. Ijay tumat lang ti kayat ko pagtrabahuan, apaman ang makalpasak iti training tayo. Intun bigatan ti graduation da Aurelia, Alfred. Iba ti datayon dito'y training center. Podno day tatindo. Mabati tayo pa'y dito eh. Tapno ilipas tayo umat ti panag-aadal tayo, kas kadakwada. Adayo umat ngamin, nga imunada ngamda tayo, isong agturpos dan. Sigurado, kailiw munto ni Aurelia. Nang runa, kat ijay bagyo pa'y ti pinili na apapanan. Ijay agtrabaho ti kayat ko asawan. Husto kay ti day tatindo. Ngam tinapatag, nagkinari kami adwa. Saan kami tupulos nga aglinipat, nga urayan niya ti mapaspasamak. Dayta ti kapatgan kanyak, tindo. Hello, siyak ni Marcy. Syakmat ni Emma, kabsat. No kasta, sikat ka barbaro at Trini dito eh. Wen, katsapay la ko ma, taagbalintaan na singad iti tunggal maysa. Kayat ko nga nga adot agbalin agagayam ko dito eh. Mapasamak to dayta, Emma. Basta nasaya at lakit diti ugalim. Ado ti makasiningad mo dito eh. Agyaman ak nga rod no kasta, Marcy. Kabayatan ti panagtalinaid mo dito eh. Ado dagiti padata, nga adda pa kapilawan na amaam-amom dito eh. Kayat ko launay dayta. Kayat ko ti makisiningad kada kayo amin. Awan parikot iti dayta. Sige, umay ka. Mapantay ti dayja abanda. Yam-am mo ka kadagiti gagayam ko. Sigurado. Kaya't dakamat lang agbalin a paghayam, Emma. Sige nga rod, kayat ko dayta. Mapanta nga roden. Talaga amapan ka nagtrabaho ije bagyo inton bigat, lab? Ibatin ako na talaga dito eh. Agan-anos ta kumalav. Di ka madanagan. Di kanto pulos isukat iti sabali. Ikarik daytakan ka. Si kanto laang ti ayatak iti agnanayon. Amok matkit di day talab. Isong agtalakakan ka. Si kalaeng ti kapatgan dito'y pusok. Namnamaat dayta, Alfred. Katkasta akmatkan ka. Jak tupulos agayat iti sabali nga uray agin na dayuta. Madlaw an naliday kay ta, Alfred. Sa bagay,
Amuklatan, noon niya ti makagapo. Kailiw kong aminan ni Aurelia Tindo. Kasla nabayagan ti kawan na dito'y training center. Idinto tamanupay lang nga aldaw. Sipod na pan nagtrabaho iti bagyo. Maawatak tirik na, Alfred. Ang amanyangay nga rod. Naudi tayumat ngamin ngay may ditoy. Isuada tayumat at nagbati. Agpada kayo ita iti marikrik na kani Aurelia. Sigurado akailiw na kamatay jay. Husto ka, Tindo. Iso asay-saya atin tayo ti agadal. Tapno makalpas tayo maten. Adda ka matgayam dito'y music room, Alfred. Ita ka di mat ti oras mo dito'y? Wan Emma, kitjak ninamnamang agpada tagayam iti oras dito eh. Oray siyak nga rod. Angam nasaya at matan no adda kadwak ita. Tapno adda ka istoryak. Kabayatan ti panagsursurok nga ag-gitara. Naragragsak matlaan. Kastamat ti kahet ko, Emma. Nasaya at mat, gapota si katikadwak ita. Saanak matlangan na maboring. Alang haro din, ituloy tan ti ag-practice. Amangan no makita ni Sir Peter nga istoryata. Kat sirmonan na tanto manen. Wen narigat ti maungtan. Alfred, Jack ninamnama nga agayat kagayam kanyak. Sigurado ka kadi iti kasta ariknam? Wan Emma, ay ayatan ka. Kat nakasagana ak amang ipanagnak iti dayta. Jack ilibag. Adda matriknak kan ka. Ay ayatan ka mat, Alfred. Ano kasta? Aklo na munti panagayat ko? Wan, ang pampanunutak lang amin ni Aurelia. Anya lang ang timakunana. Numaamuan na ti relasyon ta. Pudno nga agayan ayat kami kini Aurelia. Sakbayan na pan nagtrabaho. Nga medyo nabayagan nga awan komunikasyon mi. Iso analabit. At damatan sa bali akayan ayat na ita. Agayan ayat kayo matgayaman ka na Emma, Alfred. Apay, nalipatam ka din ni Aurelia? Nabayagan nga awan damag kukenkwana pare. Kat di nakmat siguro mapabasol no nagayatak man kini Emma. Maawatak mat kid ditirik nam, Alfred. Alang arod sapay la ko ma, tawan to ti agbaliw kada kayo adwa. Saan mat siguro mapasamak na itatindo? Napudno ak kini Emma. Kat awan gapuna ngagbaliw kanyak. Kumusta ti relasyon niyo ka ni Alfred? Nasaya at mutlat ha. Naragsak kami. No pa'y limad kadagiti dadto maakakadwa tayo ti relasyon mi. Ti pampanunutak. Kat amangan no anyamot ti aramidan ni Aurelia. No maamuan na nga agayan ayat kami ka ni Alfred. Saan mat siguro, Emma? Ken Maysa? Nabayagan nga awan komunikasyon dadwa. Awan rumbang apakadanaga, may papaniti day taabanag. Sa bagay matkit di Nagmayat na talaga ti agtugaw dito igid ti baybay. Saan ka di? Alfred? Marcy? Katuan mat, makapabang arte angin dito eh. Dito'y tayo pa eh. Saan na bale? Nalpas matan ti panagdalos tayo iti aglawlaw. Wen O sige. Agis istorya kayo pa'y dito'y kan ni Emma. Tendo, umay kan. Mapantay ti day dya banda. O sige. Dito'y tan ngagtugtugaw, Marcy. Nalinong dito'y abanda. Wen bay antapay dagiti dua makapagsarita. Kababain mat mangmangagtakit din ti pagsarsaritaan da. Uwan nga rod. Ala, dito'y tapay laeng. Dataman mo ti agkuy-kuyong. Kasla datamot tan ati agayan ayat. Anya? Pagan ano kamat nga. Ha?
Nagsaor ka talaga, Marcy. Ne, apay ka di, Emma. Anya tinaramid ko. Apay ako na masaurak. Kasano, pinanawan da kami matan itay adwa ka ni Alfred, ija igid ti baybay. Kunak nga agiin nistorya tayo kumapay. Pasensya ka lakuman, Emma. Pinanawan da kayo itay ka ni Tendo. Gaputa kayat mi ama kapagsarita kayo adwa. Kababain mataan, umang manghagmikat din ti pagsarsaritaan niyo. Anya kumangay. Awan parikot nga uray manggagyo ti pagsaritaan mi. Gapo tagpapagayam tayo mat. Sorry, Emma. Diyak ingagaraan na saer ti Riknam. Gapo iti panang panaw mi kada kayo itay. Awan rombang apagdanagam. Saan kamot kit di akagora. Ala, maturog takit din. Masapatamanin nga agring inton bigat. Laglagi pam, Lunes inton bigat. Agyamanak nga rod no kasta, Emma. Sige nga rod. Maturog tan. Good night, gayam. Good night to gayam. Adda kamot gaya man dito'y kantin, Alfred. Wentendo, mabisinak nga minen. Isungay mo na akon nga imay ditoy. Sige nga rod. Agmerienda ta pay. Ituloy tayo pay kano ti agpractice nga agkanta. Ang ka. Talaga nalaing kan nga agkanta. Saan, met? Ngemrumbang lang practice tayo anay bag. Tapno maragsakan mat dagiti instructor tayo. Saan ka di? Un matkid di Alang rod. Agmeriendatan. Tapno makasublitan. Iti sumaruno apasat ti training tayo. Manon abulan ko dito'y bagyong agtrab-trabaho kas masahista. Ngamawan pa'y urnong ko. Kasano, agab-abang akmat ngamin. Ay, kaya't ko kumati mapan agpasyar di training center ang naggapwak. Ngam, awan pa'y matkwarta nga usarak. Sapay kailiw ko ni Alfred. Kumusta mat nga taitan? Hello, Aurelia. Amok asi ka tagtugtugaw di tiruar. Apay, hanya ka di pakariribukan. Awan. Di nakpakadanagan. Alakit din, sumrag kan di taunag. Ang mga no adda umay agpamasahe. Diyak kayat. Sumrikak lang di tano kadwa ka. Diyak kayat ngagmay sa ka dito. Anya? Ala, intang rodon di taunag. Sikat talaga, Marlon. Tila aramidam. Wanan. Kat gaputa ti magdarkan. Tumakdarak mo tan. Sige, mapantan di taunag. Ipakitak man ka ni Manang Lin. No agbagay tamat lang. Anya? Ay na, kumporme man nga ibagbagam, Marlon. Umay kakit din. Sumratan di taunag. Anya pay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ta serye tayo alawas na pauluan. Destiny. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, imo na naglepas ni Aurelia iti training na iti masahe. Isu apimanaw iti training center, kat napan nagtrabaho iti bagyo. Nagliday ni Alfred, gapu iti panagin na dayuda. Nagkinarida nga rod, asaan da nga aglinipat, nga uragin na dayuda. Iti panagmaymaysa ni Aurelia. Inasit ganda ito'y ni Marlon, kat nagsarsarita da. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas na pauluan. Destiny. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Alam, Marlon, sumrag kan di taunag. Ang mga no adda umay agpamasahe. Diyak kayat, Aurelia. Sumrikak lang no kadwa ka. Diyak kayat ngagmay sa ka dito. Anya? Ala nga rod, intan di taunag.
Sika talaga, Tilara Aramidam. Welen, ket gaputati makderkan. Tumakderak matan. Sige, mapantan dito unag. Ipakita man ka ni Manang Lin no agbagay tamat lang. Anya, kumporme man nga ibagbagang Marlon. Umay kakit din, sumrektan. Apaya si kalang ti adda dito'y conference room. Emma, ayan nga dagiti kakadwa tayo nga agpractice. Ay na, saan da pa'y lang ang nakasagana? Angam sigurado. Umay dan tumat lang inton madamdama. Ay, masapol nga nga ag-practice tayo. Tapno saan ang nakababain inton ag-perform tayo. Sa nabali, urayan tayo lataidan. O sige nga rod panawan kayo pa'y dito'y. Mapan ko kitaan dagiti daddo makakadwa tayo. Kantap no makapaginistorya kayo pa'y lang adwa. Anya, tila ibagbagamngat si ka, tindo. Amangan no adda makangagkan ka, kat anya pa'y ti may bagada. Oh, ada ka gaya man dito'y kusina, Emma. Nakaluto ka ka din? Saan pa'y Marcy? Ang mabiitan da ito eh. Wan gayam, nasabat mo ka di da tindo kan Alfred. Pasensya kan gayam. Ngamjak pa'y nasabsabat idasi pod itay nagritira tayo. Ay, amangan no napandamanan ijay igid ti baybay. Nalabit akasta. O sige, tulungan kan ngagluto. Kalpasan na. Sa pulen ta ida. Tapno makapangan tayo matan. O sige nga Rod, tulungan na kon. Tapno nadardaras amalpas. Talaga nalaing kayo nga agluto. Emma, Marcy, magustuak dagiti inluto yu amasida. Husto ti ko na ni Tindo. Talaga na imas ti panaglutluto yu adwa. Talaga? Agyaman kami No magustuhan niyo gayam dagiti inluto mi ken ni Emma manong Alfred. Tindo. Inton maminsan, da kayon tumat ti agluto. Kayat mimat ngamin amaramanan ti luto yo. Unyag paiso da kayon tuman mat ti agluto inton bigat. Di kayag danag. Agluto kamin tumat inton maminsan kinitindo. Iparaman mintumat kada kayo, tinaimas a panagluto mi. O sige man nga ron, agluto kayon to. Siguraduan nyo lang magustuhan mi dagiti iluto yo. Emma, sika ka di dayta? Wan Marcy, Oh, apay nagsannaay ka. Kaslada na nagapampanunutam. Ada ka ti parikot mo? adda kayat ko nga ibagakan ka. Kat sapay la ko tadi naksidiran gapo iti daytoy. Mariribo ka na kamin. Sika lang ti amok apang ibagaan iti daytoy. Anya nga min dayta aya. Alan ibagam laang tapno amok mat. Amom, inot ang mapukpukaw ti panagayat ko kan ni Alfred. Anya? Sigurado ka kadi iti dayta nga ibagbagam, Emma? Sigurado ak itiriknak. Ngam, maamakak amang ibaga iti amin kan ni Alfred. Sigurado ang masaktan no maamuan na. No talaga kasta ti marikrik nam, nasaysayat lang nga nakasaritam ni Alfred. Ipudnom ti pudno ariknam ita. Dayta ti kasayaatan nga aramidam. Diyak nga rod ammo ti aramidag. Diyak mat ngamin kayat apasakitan. Ngamin, nagbalin anapudno kanyak ni Alfred. Anya ka diti ko naman napatag ni ibagam kanya kani. Apay masapol pa'y adito'y igid ti baybay ti pagsaritaan ta. Alfred, sapay la ko matamaawatan nak. Sapay la ko tadi nakto kagura. Ha? Anya nga minday ta. Ibagamon tapno amok. Ladingitak. Ngamlipatan na kon. Gaputa saan kan nga ay ayatan. Anya?
Apay mo tanakastoy ti aramidang kanyak. Adda ka din nagbasulak kan ka? Awan. Amok, nagbalin ka ang napudno iti relasyon ta. Ang aglinipatan. Awanan panagayat ko kan ka. Sapay la ko ma. Tasaan nga agsakit tinakam mo kanyak. Una yung ti kastoy nagbanagan ti ayan-ayat ta, Emma. Nasakit dito yung inaramid mo. Ngayon niya harad. Masapol nga watag ti kinapod no. Adi na kun ay ayatan. Ladingitak ti kastoy apagtungpalan ti relasyon ta, Alfred. Kat ulitak, pakawanan na kuma. Jack ing gagara ti kastoy ang mapasamak. Kaduanak, Tendo, intagi na mitiarak. Anya? Saan na mabalin, Alfred? Amo mat ama iparit dito iti agbartag. Saan ka di? Malidayanak lang amin. Gaputan apukaw ko na namimpinsan ni Emma. Nakiwin na suwas kanya kajak amo ti makagapo. Imbaga namat kan katirason. Saan na kan ngay ayatan? Una, ngam nagsakit tindo. Napudno akmat kan ko ana. Ngam apay ang naglakalang ti pan nakibreak na kanya. Patib kerem tirik nam. Awata mo ti kinapudno. Talaga siguro asan na seryoso kan kadadya babae. Laglagi pam. Umadanin ti graduation tayo. Saan mo nga itulok aday to'y abanag timang dadali ti panag-training mo? Pari Tendo, Ay, unay matan na Emma. Basta winaswas na matlatan ti relasyon nyo. Di naman la pinanunot ang masaktan ka. ininot kanwa napukaw ti panagayat na kanyak. Iso anak iwin naswas langan. Ngam nagsakit da ito'y kanyak pare. Kasladyak kabalan nga aklunan. Maawatak tirik na. Ngam masapol nga agbalin ka anatibkar. Di mo ko maipalubos nga idagal na kaday to'y apasamak. Aggraduar tayon. Iso ang masapol nga agbalin ka anaragsak. Husto ka, Tindo. No pa'y nasakit. Ikarigatak timang lipat. Ada ka matgaya man dito'y conference room, Tendo. Wen, masapol nga agpractice tayo. Para iti umadanin na panagturpos tayo dito'y training center. Ay, wen nga rod. Aglepas tayon. Naglepas matan ti relasyon da Emma kan Manong Alfred. Wen nga rod. Masyanak unay ka ni Alfred. Nakalidliday unay. Talaga nasaktan. Gapo iti napasamak. Wen nga rod. Ngam awan mabalinta. Andi nga yan talatan ni Manong Alfred. Tapno di na unay marik na ti pan nakapasakit na. Husto ka. Kasta ti aramidan ta. Apay ka di, Emma. Kuti ka la ako ti. Saan ka di pa yung makaturog? Kinapudno na. Pampanunutak ni Alfred. Makarik na kiti asikan kwa na. Gapo iti inaramid ko. Amok. Napasaktak iti husto. Matlagayam. Apay nga rod anakiwin naswas ka kan kwa na ngay. Gapo taawanan apulos mariknak apanagayat kan kwa na. Saan anala ka timang lipat, Emma? Nang runa, kat talagamot nga inayat na ka. Sa bagay, natibkar ni Alfred. Iso ang mamati ak analakala ang tipan na kailiw-liwag na itinapasamak iti relasyon mi. Sapay la kumatakasta. Ngamin, madlaw ang masaksakitan pay laang ni Manong Alfred nga aging gaita. Kapo iti panang waswas mo iti relasyon yo adwa, Emma. Umay ka, Alfred. Makikantata kadagiti kakadwa tayo. Agpractice tayo. Gaputad duwalangan nga aldaw ti palabsen. Graduation tayon. Kamaudyanan na. Malpas tayo matlangan ti training tayong agmasahe. Husto ka, Tindo. Ngamawan ganas ko.
Gaputaliday. Kan sakit ti marikrik nakitagon daway. Maawatak tirik nam. Ngamrumbang atulungam tabagim. Umay kakit din. Makipraktistan kadagiti kakadwa tayo. Laglagi pam. Adda pa intermission song mo. Oh my God, gayam! Naglayngag kanta ni Manong Alfred. Saan ka di? Wen, Marcy. Nalaingag kanta ni Alfred. Ngam, anya ko ma. Saan ka maayo gapiti dayta? Unay kan, Emma. Gaputaawan kayon. Kastalatan ti panagsasaom. Ay, basta, awanan apulos ti panagayat ko kankwana. Iso adyak to pulos maayo nga uray nalaingag kanta ako na. Ala, gusto nga rudan. Nagadun timbagan. Agtalnakan. Anya ka dit ibagampay lang kanyak, Alfred. Apay akayat nakpayla ang makasarita. Talaga ka di adin akon kaya, Tema. Talaga ka di nga awanan lugar ko di tapusom. Dayta ka di manan ti ibagam. Di mat nga ibagakon nga awanan apulos tirik nakkan ka. Pasensya ka, Nema. Talaga ngamin nga ayatan ka. Kat numabalin. Agsinubyan ta ko ma. Saanan ang mapasamak dayta? Gaputa saan kan nga ay ayatan? Kat sapay la ko ma, tasardangan nakmatan. Adda ka gaya man dito'y conference room, Emma. Mabalin ka dito agtugaw dito'y abay mo. Naglawa mo to'y hall, Alfred. Ngam apay adito'y pay abay ko tinapilim apagtugawan. Pasensya ka la ko man. Kailiw ka ngamin. Iso akayat ka kuma makasarsarita. Kabayatan asaan pa anang rugiti practice tayo. Alfred, amuklat tanoan niya ti sumaruno nga ibagam. Ang ulitak manen, saan kan akayat? Kat sapay la kuma, tasardangan nakmatan. Unay kan, Emma. Pinagsasawam kit din ni Manong Alfred. Kasano? Ipilit na pa lang ti bagina kanyak. Imbagak lang arudan asaan kon akayat. Ngam, kasaritam lat ta kumamot iti nasaya at Saan ka takas jaya pagsasawam? Pasensya kan, Marcy. Diyak lang amin kayat tinadagulit a tao. Iso asapay la kuma. Tamaawatan ni Alfred day taabanag. Nagsarita kami matan. At damatan kan kuana, no di natulungan ti bagina ang makailiw-liwag. Anya? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ta serye tayo itaalawas na pauluan. Destiny. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naragsak ti relasyon da Emma kan Alfred. Ngam nakiwin naswasmutla ang ti balasang kan ni Alfred. Gaputan na po kawan ti panagayat na iti baro. Kinasarita mo't ni Marcy ni Emma. Nuap ay pinagsasawan ni Emma ti baro. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas na napuluan. Destiny. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Unay kan, Emma. Pinagsasawam kit din ni Manong Alfred. Kasano? Kat ipilit na latta ti bagina kanyak. Idinto ta na ibagak lang arudan asaan kun nga ay ayatan. Ngam, kasaritam lat ta kumamot iti nasayaat. Saan ka takas jaya pinagsasawam? Pasensya kan, Marcy. Diyak lang amin kayat ti madagdagulit. Iso asapay la ko ma.
Tamaawatan ni Alfred day taabanag. Nagsarita kami matan. At damatan kan kwa na, no di natulungan ti bagina ang makailiw-liwag. Anya? Sardang tamalangan a pagsaritaan day taabanag. Pasensya ka lang kuman, Emma. Masyanak lang amin ka ni Manong Alfred. Isuakas jay tinay bagak. Alang aron, lipatan tan tikas jay anay bagak. Makaamu kan iti kayat mo nga aramidan. Saan mat nga iti kasta? Ngam tilaan kayat ko. Sardangan nak kuman adagdagulitan ni Alfred. Awan matlat maganab na. Gaputa talaga adjakon kayat. Ala, saan ako na makibiyang? Saan aday to'y abanag? Ti saan tapag kinaawatan? Antuin ti kapay, Alfred. Agkapeta, sakbay ang mapantaman makipraktis kadagiti kakadwata. Agyaman ak tindo. Ket, anya nga ti planom? Apaman amalpas ti graduation tayo. Nalpas mo maten ti OG team. Isong awanan aramidan pay ditoy. Agpapirma kan tulangan iti clearance mo. Panagkunak. Agawid ak pailangan iti lugar mi, tindo. Ije pailangan ti pagsapulak iti trabaho. Agmasahayak lang ni Jay. Kaya't ko amalipatan ti nagbanagan ti ayan-ayat mi kini Emma. Addakan ka dayta. Ngamda kami kada Marse. Emma, kan dagiti daduma pay agagayam tayo. Mapan kami mutan ije bagyo. Ije ngamin ti kayat mi apagsapulan iti trabaho. Anya ka di pala ang tiibagam kanyak, Alfred! Di ka nagungat, Emma. Saan ko nga ipilit ti bakikan ka? Imasidegakan ka. Gapota kayat ko ti agpakada. Sa anak namin na makasurot kada kayo di bagyo. Agsubliak pa ilang di lugar mi. Idayak nagtrabaho. Tabarang nalaklaka ang makalipatak. Adakan ka dayta. Sayang lang amin, Emma. Inayat kahit tinapod, no? Awanan mabalin ko. Gaputa talaga anapo kawan anamin pinsan ti panagayat ko kan ka. Alangarot. Panawan kan dito eh. Urayam dito dagiti kakadwa mga practice. Kahit pasensyakan no nasinga ka. Nasaya at mat na nagsubli ka pala dito'y dorm. At dala na lipatak, iso ang nagsubliak. Anam, apay nga da ka pailaang dito eh. O may kan mapantan ije conference room. Napanak itay ijay. Ngam nagsubliak dito'y. Kaputa jakon magustuhan tinangag ko apa nagsasaum ka ni Manong Alfred. Ha? Kaputa saan mo na kayat jay tao? Kunang matlano abuga mo, itay kasarsarita na ka? Awan matdakas nga imbagak kan kwa na. Kasta ka di, ha? Kaslaawan anyaman na kan ka, tinagbanagan ti relasyon niyo kani Manong Alfred? Marcy, awan mabalin ko. No kasjay man tinagbanagan ti relasyon mi. Saan kan to nga tanga agbabawi? Gapo iti kastangay naramid mo? Awan to ti pagbabawiak, Marcy. Alang arudan, ingkan alaan ti kunam nga alaam, kat mapantan, urayan kan dito eh. Nagmayata talaga ti intermission dagiti kakadwa tayo nga ortho. Saan ka di, Marcy? Naglaing dangag kanta kan aggitara. Nalalaing matlang ni Manong Alfred Isudan ti sumarunong agpraktis. Ay na Marcy, urayan niya pa iti ibagbagam. Sa anak ton amay ayo kan ni Alfred. Di mon ipilit kanyak day dya lalaki. Naglakamat gaya mo na nagbaliw tirik nam kan kwa na. Jakman matam mo. Iso din akong saludsudan. Gaputa jakmat laang masungbatan day ta. Umay kakitin. Datayon ti sumarunong agpraktis. Praktisan tayo matikantaan tayo inton bigat. Nalpasan ti graduation tayo, Alfred. Nag-aawi din dagiti daduma kakadwa tayo.
Adu tayo pa matkid di anabati. Gusto mat kitdi. Tapno at dapay gundaway tayo ang makapag-iistorya. Sakbay ngagsisina tayo. Unag paisuan niya. Tani, agduduma a lugar ti papanan tayo. Da kami damar si kan Emma, ha? Mapan kami je bagyo. Idinto ta si ka, agsubli ka je lugar yo. Talaga kasta, Tindo. Ket ikarkararag ko asapay la ko ma. Tama iliw-liwag mo matan tinapasamak iti relasyon nyo kan Emma. Siga ka di dayta, Alfred, lakay. Wen Flora, umayaklag pa kada. Sumre ka ko ni Diya pagpapayak a massage clinic. Sana bale? Adda ni nanang akat kadwam dito'y balay. Tumaramdag iti agas mo iti nga oras, ha? Pasensya ka na, Alfred. Di ka pulos matulungan nga trabaho. Nakapsutak ngamin. Di mo pa kadanagan day tabanag, bakat? Maawatak ti sitwasyon mo. Agpapigsa ka kit di. Di mo aramidan dagiti maiparit kan ka. Ipatpatig ka unay, Flora, bakat? Alfred, mariknak. Saan ako ngagbayagpay? Aurelia! Sa dino tayan mo? Apay ka di. Adak lang dito asidag mo. Unay kamatan, Marlon. Kanain lato nakasta ti aramid mo. Apay ka di mananaya. Anya ti parikot mo napinta sa bakat ko. Uray agpanata asa na makakita. Napintas kalatay ti panagkita. Sa anak nga agang angaw, Marlon. Anya kamatan. Kanain latan anabartag ka tong galagawid ka. Nagapoy ti trabaho. Adong agpaiso ti birok mo. Ngam arak mo ti papanan na. Anya ko ma. Kwartang mo tigat-gatang ko. Naglaing kalaki din na sumao si ka Aurelia. Pampanunutat laang ti mabalin ang mapasamak kan ka, lakay. Ang mga no makaala kay ti sakit mo, gapoy ti kastangar aramidam. Datan tumat laang ti nakakaasi, tagpada ta abulsag. Adula, amin dayta. Sa anak tungag sakit, gaputan na pigsa ti bagik. Nawatam. Agyaman na kiti ano siyo. Ang mga sasikaso kanya, nanang. Awan anyaman na anak ko. Asino kumangay ti mangtulong kada kayo iti anak ko ni Alfred no saan na siya. Kang runaan na napatag kayo kanya. Agyaman akmo iti Diyos. Gaputan na saya at kayo lata kanya. Iti laksi iti kasasaat ko. Pasensya kayo lakuman, anang. Di kay matulungan kadag iti trabaho diti balay. Mariknak ngamin. Ako markaro ti sakit ko. Basol ko matlaang daytoy, nanang. Gaputan na bayagan. Nga adama di amarikrik-nak. Ngamjak inkan kano. Kat no nasikot ko ma. Nalabit. Saan aking markaro? Wan ko mga rod, anak ko. Ang umanyang ay nga rod. Kat kastamot ten tinapasamak. Ang di ka mapukawan itinamnama. Agpaimbag ka kiti. Agpapigsa ka. Gaputa di mi kayat amapukaw ka. Ipatpatagda ka unay. Flora, balasang ko. Ngam, mariknak, nanang. Saan ako nagbayag? Kaslaor urayag laang ti aldaw nga ipapatay ko. Iti panagriknak, nanang. Anya ka di ti mapaspasamak ken ka, Flora, bakit? Anya ti marikrik na. Kasla, diyak makaangas. Tulungan ako, ma. Mabit lang. Ayabak ni nanang. Masapol ama ipan ka ija ospital. Itamat laeng. Ayan tayo pulutan ko akarn dito eh. Una yan ti kasta nga aramid mo, Marlon. Saan ka kadi ang masikuran iti kasta ajar mo?
Agtana ka man, Aurelia. Sa nabali. Diyak mo daw dawatan kan katigat gatang ko ka na gito ya. Nalagi din. Agtugaw ka dito abay ko, taduwata nga ginom. Kalpasan na, maturog tanto ninton mabartig ta. O, di nagganas tigas jay ba ka? Nagalasa talaga ti aramid mo. Di nakiramraman iti kalukwam. Inakit din agmasahe. Tapno da pagbayad ta iti renta. Di mo pala pampanunutan na itabanag. Alagi din. Danggayan na ko nga ginom, tapno nagangganas. Diyak kayat. Aginom ka asiksikan no kayat mo. Ngamsapel ako ma. Tadi kan to agbabawi no bilang makaala ka iti sakit mo. Sa anak ngagsakit ko naktumat. Alaki din. Umay ka nito abay ko, taginom tadwa. Kumusta mat nga tayo ni Manong Alfred Tindo? Nabayagan day din na udi apa nagkakatwa tayo. Un nga rod. Ti damag ko kat addan pamilya na. Ngamawan kano anak da. Gaputa di asawa na. Adda sakit na iti puso. Unay matantigas-gasat ni Manong Alfred no kasta. Sayang ngamin. Saan matan ni Manang Aurelia? Nguno ni Emma tinakatuluyan na. Un nga rod. Ngam talaga siguro asan adagi di babae tinaikari apara kan kuana. Sa bagay matkit di Aldaw mat gaya man. Inta manganan di kantin. Ang mga numaibusan ta kadagiti paborito ta si daan. Wanyag paiso. Sige, intan. Ang mga no adunton dagiti umayag pamasahe. Kat saan tamanan ang makarwar. Nakaturog pa ti asawak, nanang. Nakakaasimat. Nagado nga instrumento ti nakakapit kan kwa na. Wan, Alfred, anak ko. Maasya anak mo't kan kwa na. Ipatpatag ko ti asawak, nanang. Numabalin. Diyak kaya ta mapukaw ko. Amok day ta, anak ko. Kat patib karam ti pakinakam mo. Uwan, nanang. Katagyaman na kada kayo. Takanayon dak apat patib karan. Aurelia, agring ka man. Pangasim, tulugan na. Anya ka din mapaspasamak kan kalakay. Nasakit una yung tiyan ko. Sladya akong may turan. Nasakit tiyan ko, tulungan na. Anya di mapaspasamak kan ka. Apay nga agtirtiritir kay sakit ti tiyan mo. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ta seryeta yu alawas na pauluhan. Destiny. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, kaya't latang nga ipakita ni Alfred ti panagayat na kan na Emma. Ngam talaga asaanan akayat ti balasang ti makisinublian kan kuana. Nadanon ti panaglepas iti training da Alfred. Tindo, Marcy kan Emma. Kat nagsisina dagito iti nagturungan tapno agtrabaho. Naglabas ti panawan. Kat addaan matan iti bukod a pamilya dagiti agpapagayam. Papagayam, denggan ti tuloy ti serya tayo italawas na pauluan. Destiny. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Nasakit po na yung tiyan ko. Bakit? Di ako may turan sa gitna. Anya ka di mapaspasamak kan ka. Apay nga agtirtiritir kamutan iti sakit ti tiyan mo. Mabitlaan, agpatulong ka dagiti ka aruba. Taitaray da kay di ospital. Darasang bakit? Talaga marikata ng una yan. Anya ti ko na ti Dr. Aurelia, bakit? Anya ka no ti sakit ko. Dayto yan ti pagbutbut nga ka mapasamak.
Nakaalakan iti sakit mo, gapo iti nakaro apa nagbarbartag mo. Anya nga min ti sakit ko. Ibagam ko ma. Komplikasyon ti sakit mo, Marlon. Gapo iti napalalo apa naging inom mo iti arak. No, kasta. Ipatay ko na ito yan. Kasta ka na eh. Awan ka din tinamnamang aging bagak. Madandanagan nagparakan ka. Jacket ama pukaw ka. Gapo ta ipatpatag ka unay, Marlon. Basol ko ti kasta yung nagpanagak. Bakit? Ala, patib karem tirik nam. Non yaman ti pagbalinak. Awatem ko si pupuso. Di kagsaw iti kasta. Jakayat ama pukaw ka. Idawdawat ko asapay ko matagbiag ka pa iti napaot. Agyaman na kiti panagayat mo, Aurelia. Kas nakon, patib karem tirik nam. Maawat ko non yaman tiyag balinagasat ko. Nakasaka na ako na mangisubli ti bulod ko abiyag iti na marswa. Pagbabahuyak, nagiti sinayang ko apanawan, gapulang iti panagbisbisyok. So nakasaga na ako namatay. Basol ko matlang na iti nagpanakak. No dimngag ka kumakanyak idi. Nalapit asaan ka nakaalay iti nakaro sakit mo. Wala rod bakit? Agbabawi akman. Naladawan ti amin. Tanakarugaya man ti sakit ko. Aginanakan, Flora bakat. Maturog kan. Agyanak lang dito yabay mo. Bantayan ka. Saan ka panawan? Agyamanag. Iti panagayat mo kanyak, Alfred. Mariknak, di kinapatag ko kan ka. Ngam, pasensya kan. Ngamin, mariknak asaan akon nga agpayagpay. Panawan kayon ton kaninana. Pangasim, Flora. Di mo sa hunti kasta. Diyak kaya't amatay ka. Ipatpatag ka unay. Da kami kininanang. Mariknak, di kinapatag ko kada kayo. Kat na mabalin. Di kay kaya tapanawan. Ngamnoan niya ti akbali nagasat ko. Patibkaram ko ti pakinakam mo. Laglagi pa kanayon nga ipatpatag ka. Kanay-ayatan ka itinapod no. Ipatpatag ka matunay, Flora bakad. Kadyak maklon. Lumapukaw ka itibiyag ko. Ala, mapankalatan iti trabaho manak ko. Siya kun ti makaammo amang bantay iti asawam. Agyaman ako na iti kinaanos yung kada kami nanang. Diyak lamon, nawan kayo amang tultulong kada kami nga agasawa. Awan anyaman na anak ko. Napatag ka kanyak. Kastamot ti asawam. Kinapudno na, maasyanak unay kada kayo. Iso anak kasagana aklata at tumulong iti anyaman ang maitulong ko kada kayo. Agyaman ak nanang. Sige nga rod, inakon. Masapol nga trabaho ak. Tapno at damay nayon iti busbusan ti asawak dito ospital. Sige laang anak ko. Siya kun ti makaammo ditoy. Kat aganad ka akanayon. Wananang. Kat, agyaman ak unay kada kayo. Ay, makabannog mo tagmasahe. Kat talaga mat. Amin matkid di at trabaho, makabannog. Saan kit din? Un matkit di Un gayam. Nadamag mo ka din? Nga day di ospital ni Marlon? Wen, imbaga kanyak ni Manang Aurelia. Maasyanak nga rod kwa. Kanayon nga agsangit, gapo iti kasasad nila kay na. Komplikado ka nung aminan ti sakit na, sigun iti doktor. Narunot ti barana,
Gapo iti nalabas a panaginom na iti arak. Un nga rod. At damot lang basol ni Marlon. No apay anak kaala iti sakit na. Dimot nga min dimngag Apolos. Napigsa nga agbartak kan agsigarilyo. Impagarup na siguro. Asaan ako maro ti kasasad na. Iso asi ka, ijamon ti bisyom. Gapot awan na sayat amayted na iti biyag tayo. Ala, unan. Angam ni, aldaw gaya man. Intakat manganin. Ang mga nuditan tumanan makapangan, no umay dagiti adong agpamasahe. Wana, sige nga rod. Umay kan. Mapantan mga dita ka aruba tayo a kantina. Aurelia, bakit? Marik na. Pakapsuta ko na yan. Amok asana ko nagpayag. Anya ka di ti marikrik na mlakay. Ada ka di nasakit. Ayaban mi ti doktor. Amok asana ko nagpayag. Bakit? Kidawag apakawanan na ko ma. Alo tinagkurangakin ka. Di ka matagsawi ti kasta. Iba't patag ka unay. Di na ko mapanawan. Kaya't kapay ang makadan na itinapaot. Pasensya kan bakit? Ang talaga marikata na ko na yan. Agsing-sing ka ko ma. Laglagi pa. Ay-ayatan ka unay. Sana, pangasin to di nagpanawan, Marlon. Lumaban ka kuma. Aging magkapay, lakay. Aurelia, adda kami kan ni Marcy. Makipagladingit kami, iti ipupusay ni Marlon. Wan manang Aurelia. Makipag-break na kami. Ay, atoy. Awatam ti basit at tulong mi. Agyaman na kada kayo, Tindo. Marcy. Awa na ti asawa. Jakton makadan na iti uray ka ano man. Maawatan mi tirik nam manang. Ngam patibkaram tirik nam. Masapul nga agbalin ka anatibkar. Nang runa iti daytoy agundaway. Nalabit. Agpatinggalangan dito iti biyag ni Marlon. Husto ni Marisa, Aurelia. Ngam adda kami lang dito'y amangan dingay kan ka. Agyaman ako unay kada kayo. Gusto kayo. Ika gumakti man lipat. Lupay nasakit kanyak na ito'y anapasamak iti asawa. Ika rigatak nga aklunan ti ami. Di kanton makita kan makaden na iti kaanuman. Marlon. Ay-ayatan ka unay. Nasakit kanyak ti ipupusay mo. Ingkamot aginanan manang Aurelia. Manungal daw ken rabi ngawan inanam. Amangan kit din umakaala kay ti sakit mo. Di kagdanak, Marcy. Kabalak ti bagik. Katagyaman ak itikadam nandito ay. Awan anyaman na manang. Aywan gayam. San ang makaumay dagiti dadduma kakadwa tayo ita. Makumikom da iti trabaho. Inton bigat da kanumanan nga umay. Uwan, Marcy. Katagyaman ak iti kanayon akaaddayo nga umay mangan andi ngay kanyak. Awan anyaman na manang. Agpapagayam tayo. Katrumbang laang nga agtitinulong tayo. Iti pakarigatan titunggal maysa. Makipag-break na kami, Aurelia. Kadwak ti asawa, kandag iti anak mi. Adada ijerwar. Adtoy, awatom ti basit at tulong mi. Pasensya kan Ita kami lang ang nakaumay. Gaputa makumikom kami mo't ngamin iti trabaho. Agyaman ak kada kayo. Gaputa kanayon nga adda kayo ang mga andi ngay kanyak. Nagsakit na ito ang napasabak iti asawa. Nga masapol nga aklunag ti kinapudno. Nga awanan ti asawa. Katjakton makita iti kanuman. Maawatak tirik nam. Ang husto ka. Masapol nga aklunam ti kinapudno. Laglagi pam.
Bulod titong galtao ti biyag na iti na Marso ha. Kat anyaman nga oras, mabalin nga ipulang tayo dayta a biyag, Aurelia. Alfred, intugot mo ka ti gitara. Uwan, Flora, bakit? Inbaga ngamin ni Nanang, ngayon bilin mo nga itugot ko ti gitara. Mabalin ka diya kantaam. Tay paborito ka kanta. Kaya't ko amangag. Uwan, Flora. Mabit lang nga rod. Isaganak ti gitara, takantak ti paborito makanta. Kaya't ko day jaya kanta. Balunag iti ipupusay ko. Flora, asawa. Ni, apay ngagsangit ka. Agkanta ka kuna. Saan ka ngagsangit? Amo ka marigrigatan ka unayan. Amang ibibtor iti sakit mo. Di kagsangit, Alfred. No anyaman tigasat ko. Aklunam ko ma as ipupuso. Ipatpatag kan ay ayatan ka unay, Alfred. Umaikan man ang Aurelia. Agawid tayon. Datayo lang na talutin na bati dito'y Campo Santo. Pangaasiyo ko ma, Marcy. Tindo. Kaduandak pa'y laang dito'y. Kaya't ko pa'y nga ipapasti mang bantay iti tanam ni Marlon nga asawag. Nagsakit na ito nagtungpalan tibiyag na. Ala, bayan tapay lang ni Aurelia, Marcy. Kaduan tapay ditoy. Bayan ta nga ipapas na tila dingit na. Sige nga Rod. Kaasimat ni Manang Aurelia. Sige nga Rod, Manang. Ibagam tulatan kada kami no kayat munti agawid. Agyaman na kada kayo. Agyaman na. Gaputan inak pinampanawan. Naiturugan ni Manang Aurelia. Agawid kalat ng tindo. Bantayak pa'y ni Manang Aurelia. Kaasimat. Unag paiso. Naiturog na. Gapu iti bannog kan puyat na. Sige nga Rod. Bantayan pa'y lang ni Aurelia. Kaasimat. O sige agawid akon. Ta sigurado. Urayin na kon ti asawak. Sige lang tindo. Siya kung timaka mo dito'y. Saan arumbangag may sa ita ni Manang Aurelia. Gaputa ang mga noan niya pa'y timapanunot na nga aramidan. Pasensyakan Manang Aurelia. Nakibiyangaklatan ka dagiti gamit mo dito'y. Adtoy, mangan ka. Inlutuan ka iti kaldo. Agsabaw ka. Tapno mabang-aran ti riknam. Masapul ang mapudutan ti rusok mo. Apay abinantayan nak Marcy. Nakababain pa'y kit din. Nagawid kalat na kuman. Amok anabanog ka napuyatan kamat. Ragsak ko ti tumulong kan ka, Manang. Alakit din, mangan kan. Inton bigat latan ti panagawid ko. Kaduaan ka pa'y dito itaarabi eh. Sana bale, nagpakadaak iti asawak. Agyaman nak Marcy. Agyaman nak iti kaadayo agagayim ko ang mga andingay kanyak. Awan anyaman na Manang. Alakit din, mangan kan. Agbaawan dagiti makan anak kadasar. Sige, agiddantan amangan. Kaya't ko nga aglang-lang ta ita amangan, Marcy. Apay akas lang madandanagan kayo nga imay ng sabat kanyak, Nanang. Ay, kuwang amin anak ko. Di ka kumamakmaklaat iti ibagak. Patib karong kumatirik nam, Alfred, anak ko. Ha? Anya ti kayo to asawa, Nanang. Pangasiw ti ibagayo kuman. Anya ti napasama kini Flora. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ta seryeta yu itaalawas na pauluhan. Destiny. Dito'y drama tayo.
Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nakaron ti sakit ni Marlon. Isuasaan na nabaalan ti bagina, nga isumatan ti ipupusay na. Kastaunay nga rod ti ladingit ni Aurelia, gapu iti napasamak iti asawa na. Iti sabali abangir, at damot sakit iti puso ni Flora, isua kanayon a madandanagan ni Alfred. Iti may sangal daw, nga ipapan ni Alfred iti ospital, nga ayan ti asawa na, madandanagan ti inana, asim mabat kankwana. Papagayam, denggan ti tuloy ta serya tayo itaalawas na napauluan. Destiny. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Apay akas lang madandanagan kayo nga imay ng sapat kami, nanang. Ay, kuwang amin anak ko. Di ka kumamakmakla at iti ibagak. Patib karam ko matirik na, Alfred, anak ko. Anya ti kaya to asawa nanang. Ibagayo ko man. Anya ti napasama kay ni Flora. Agsao kayo kuma. Pangasim, tagbalin ka anatib karita agundaway, anak ko. Awanan ti asawam. Anya? Natayan ti asawam. Saanan a kinabailan pa'y ti bagina. Saan? Sana pudnuan na tayo ti asawak nanang. Saan? Ingkamatagin na nananak ko. Awan pa'y apulos turog mo, sipod na lamayan ti asawam. Bye-bye, andak lata nanang. Kaya't ko nga ipapas ti mang bantay ti bangkay ti asawak. Ngamin, jakton makadway ti kaano man. Nasakit na ito yan nagtumpalan. Ti amin, nanang. Kasla jak maglon. Maawatak direk nam anak ko. Nga masapol nga aklunan tayo ti kinapudno. Amok, naragsak apim usay ti asawa. Ngamin, narik na tinalaos a panagayat kan pamatag mo kan kuana. Nanang. Nasaysaya atin ti kastoy anapasamak. Ngam ti agrigrigat laeng ni Flora amang iptur iti sakit amarikrig nana. Nasakit na unay para kanyak na ito eh. Nanang. Manang Aurelia, kalkalpas mo lang ang nagmasahe. Ngam nakaul-ulimag ka manan. Madlaw amalmalday ka manan. Malagip ko lat amin day di asawa ading ko. Nagrigat ko ang mailiwliwag ti amin. Maawatan ka manang. Talagamot ngamin anarigat ti manglipat. Kan makailiwliwag. Nga masapul at tulungam ti bagim. Sikamat lang ti marigatan. No kanayon ka nga agpampanunot kan malmalday. Patsyak, naragsakan ni Marlon iti ayan na. Awanan sakit amarikrik na ijay. Husto ka, Marcy. Kat agyaman na. Gapot adda kayo agagayim ko ang mga andingay kanyak ita. Daytoyen ti maudi apan nakalamay ti asawam, Alfred, anak ko. Nanang. Narigat ko ang malipatan ti asawak. Gapot ay patpatig ko unay. Diyaka mo no kasanon ti biyag ko. Kalpasan ti tabon ni Flora. Masapul nga awatem tinagtungpalan ti asawam, anak ko. Nalabit ngagpatinggalaangan dito'y tibiyag na. Masapul atulungam ti bagim. Ikarkarigatam nga iliwliwag tinapasamak nga uray narigat. Agyaman na kada kayo, nanang. Uway na.
Ikagumahak ti agbalin na natibkar. Ket agyaman na kada kayo a pamilyak. Didak pinanawan. Iti daytoy narigat a sitwasyon ti biyak ko. Gapot ta ipatpatag da kaunay, anak ko. Adda kami akan ayon ditoy para kan ka. Kanya pa lang ter aramidem dito Aurelia. Addan ije swimming pool dagiti kakadwata. Aglalangoy dan. Madlaw ang nakaragragsak da nga imay titoy. Madamdama akto na mapanijay. Dituyak pailaan. Mapankalatan. Di nakpakadanagan. Sumaruno akto matlaan. Maawatak tiriknam. Ngam imay tayo dito itapno agliwliwa. Isong umay kakit din. Danunan tayo jay dagiti kakadwata. Agrelax kakit di. Di ka una agpampanunot. Alaman laangan. Sige, mapantangarodon iti andag iti kakadwata. Tapno awan mo ti maibagbagayo kanya. Day taman ti kunak. Alang rod intan. Intakid di aglangoy. Ipakita man ti kinalaing mga aglangoy kadagiti kakadwata. Naglaing kagayam nga aglangoy manang Aurelia. Nalalaing ka pa'y gayam nga miti siya. Saan mat? Nalaing taadwa. Nagmayat gayam dito'y pool. Makaparelax. Wen manang, iso nga inawis ka dito eh. Gaputaan mo mi nga enjoy ka. Agyaman ang kada kayo kanitindo. Nagsayaat kayo kanya. Didak pinaybay na pulos. Awan anyaman na manang. Napatag ka kada kami. Gaputag papagayam tayo. Kanayon anam na maam titulong mi. Basta kabailan mi. Mala, ituloy tangaraw dun ti aglangoy. Ag-enjoy takit di. Inton bigat, agtrabaho tayo manan. Umaikan, Alfred, anak ko. Agawid tan. Doat alaangan anabati dito'y kampusan to. Umuna kayo latan, nanang. Kaya't ko pa'y ngay papas abantayan ti tanam ti asawak. Diyaktun makaden na ni Flora iti oray ka man. No kasta, dito'y tapailang arod. Di ka kayat apanawan. Ibagam tulat ta no kayat mon ti agawid. Kaduaan ka pa yanak ko. Agyaman na kitipan nakawat yun, nanang. Madamdama tayo pa'y nga gawid. Gapot na kayat ko pa'y ti agtalinaid ditoy. O sige nga rod. Ibagam tulat ta no kayat mo ti agawid. Basta saan ta nga agpakarabi amangan no agtudo inton madamdama. Adda ka pa'y lagayam dito'y salas, Alfred, anak ko. Saan ka kadipay ang makaturog? Saan pa'y nanang? Dituyak pa'y lang. Kaya't ko pa'y tiyak panunot. Ay, naliday ka manen. Apay aya. Malaglagip ko ni Flora. Malidayanak. Gaputasan tayo na makadwa. Nagrigat ko ngay liwliwag ti amin, nanang. Maawatan ka, anak ko. Amok anarigat ti pagdaldalanam. Nga masapul asursurwem alipatan ti amin. Awatan tayon nga awanan day di Flora nga asawam. Sangwem ti agdamakan masakbayan, anak ko. Ala, ikarigatak ti manglipat, nanang. Ket namnamak ti tulong yon. Wen, anak ko. Kanayo nakngad da ditoy para ken ka. Anya ka diti ko na mga ibagam kanyak manang Aurelia. Agpakadwa ako makan ka na mabalin, Marcy. Kaya't ko nga minti mapan agbakasyon iti lugar mi. Ay katuan na manang. Day talagayam. Ala, ibagam no kaano ti plano mapan agbakasyon. Tapno may pakadak kin ni boss. Sige. Ibagak to kan kano kaano tama pan. Kat agyaman nakiti pa ng kuyog munto kanyak. Awan anyaman na manang. Maragsakan akpay kit di Kaputa makapasyarak man ni jay lugar yo. O ala, mapanta nga rudan. Ada nagururay a kliyente ta. Sige nga rod. Hamano sa pulon datan, no dita pa'y lamapan adagos iti massage room.
Pugno ka di tinasaw kanyak ni Marcy, Aurelia. Agbakasyon ka kanu di lugar yo. Wentindo, kaya't kumut asarong karan dagiti kamang ti pamilya ki Jay. Kuyog anak ni Marcy. Kaya't mo kaditi sumurot kada kami. Ha? Makalawas tayo laang mati Jay no bilang. Alan, sumurot kan. Tapno ada kadwami ka ni Marcy. O sige nga Rod. Ibagayon tulat tano kaano tayo amapan. Tapno makapagsagana akmat. Oh, at iti kape man ako. Agkapita, kabayatan ti panagsarsarita ta dito'y paraangan. Agyaman ak nanang. Ita, anya ti kunam nga ibagam kanyak. Kaya't ko kumatiag pakada-kada kayo. Kaya't sapay la kumatapalubusan dak. Ha? Anya ti kayat mo asawan iti daita anak ko. Umadayo ka, kasta ka di. Wan nanang. Kaya't ko tiag trabaho di Bagyo. Barang ininot ang makalipatak. No madayo ak pailang dito'y lugar tayo. At daken ka daita anak ko. Palubusan ka. No dayta tinamnamaem a pagsaya atam. Basta agan anad ka kumaakanayon. Wan nanang. Di kayag tanag. Agan nadak para kada kayo. Kaya't agyaman ak tapalubusan dak. Amapan iti sabali a lugar. Nakaimpake kamot gaya mo, anak ko. Talaga amapan kan ijay bagyo inton bikat. Wan nanang. Insagana kong dagiti gargaret ko. Nanang, da kayo kit iti agan anad dito ya? Agmay may sakayon ton dito'y balay. Di nakpakadanagan, anak. Kabailagtag may maysa. Sika ati kanayon nga agan anad. At dadag iti sigod agagayem ko. Amabalin nga umasit ka kidjay. Nasaya at unay no kasta, anak ko. Ti Diyos timang tarabay akanayon ken ka, anak ko. Agyaman ak nanang. Di kayag tanag. Binulan to ti panagawid ko dito'y. Talaga nagmayat ti agpasyar dito lugar yo Aurelia. Presko ti angin. Kan maysa, nasisingpot dagiti tattao dito When nairuam da ngamin kanyak. Nalagantiriknak dito'y manang Aurelia. Kasla maikat amin a parikot ko no dak dito'y. Kasta ka di. Mala, agina na tayo nga rodan. Ituloy tayo man ti agpasyar inton bigat. Adupay ti saan tayo anadanon. Kaya tagyaman nak, tamagustuhan nyo dito'y lugar mi. Talaga ngamin amayat, manang. O sige nga Rodan, intayon maturog. Tapno masapa tayo amapan agsursur inton bigat. Una, sana bale. Tagbayag tayo matbasik dito Nagpakadak mat kadi ti asawak. Uray syakmat nagpakada akmat. Iso nga uray agbayag tayo dito kat awan parikon. Ala nga rodan, intay maturugan. Nakasagana ka ka din, Alfred. Itulod kan ijay terminal tibus nga agpabagyo. Wan nanang. Da kayo langan ti urayak. Kasta ka di, malangarod, umay ka nanak ko. Mapantan aglugan iti tricycle amapan ijay sentro. Sige nanang. Mapantayo nga roden. Tapno sa anak amala daw iti biyahe. Kaya't kuunayin ti makasangpet iti bagyo. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, ti paggibusan, ti seryetay o itaalawas na napauluan. Destiny. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Kat ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti serye tayo itaalawas na napauluan. Destiny, dito'y drama tayo.
iti masakbayan. Alangarudan ako, umaykan. Mapantan aglugan iti tricycle amapan ijay sentro. Sige nanang, mapantay yung arudan. Tapno sa anak amaladaw iti biyahek. Kaya't ko una yan ti makasangpat iti bagyo. Alawhen, anak ko. Bagkatam nga rutin, aday tabag mo. Tapno makapantan. Mabang-aran akpay amakangag ka dagiti uni dagiti tumatayab. Talaga nag-enjoy ak dito'y lugar yung manang Aurelia. Nagadu dagiti napipinta sa buya dito'y. No paisan ko ang makita. Nagagat matikabsat mo amang iladladawan. Kasla makitkitak matan. Agyamanak no magusto nyo dito'y lugar mi. Talaga akasta. Saan tayo kat nga roda makita? Ngam, naruam ti kabsat ko kanyak. Iso nga amuna ti aramidan na. Gusto ni Marcy, Aurelia. Talaga nag-enjoy kami dito eh. Agyaman kami iti panangawis mo kada kami nga umay agbakasyon dito lugar yo ah. Sayang. Diyak kumapay kayat tagsubli jay bagyo. Ngam adamat ngamin trabaho tayo. Wan nga rod. Nagmayat ngamin ti agpasya-pasyar dito lugar yo. Husto kayo. Nga masapol nga agsubli tayo. Tanalpasan ti aldaw ti lift tayo. Katagyaman na kada kayo ha. Tada kayo latanangan andingay kanya. Gayem da ka, manang Aurelia. Kat nakasagana kami amang andingay kan ka, iti tiyempo tila dingit iti biyag. Urayak pa'y amak kapanaw to'y po sa pagluganam sa akto matagawid anak ko. Agan anat ka akanayon ah. Di mo baybay antipakin. Ay, maikawa ak itatao madayo ka. Di kagdanag nanan. Kanayon ak nga gananan. Kanayon tumot ti panagbakasyon ko dito eh. Kaya't ko lang ti umadayo. Nabarang makailiw-liwag ak adagos. Gapo iti pupusay ti asawa. Maawatan ka anak ko. Kat sapay la ko mga rod tamalipat ang matan tinatayan nga asawa mo. Narigat ngamin no iso ti kanayon na pampanunutom. Tulungam ti bagim amang lipat. Husto kayo nanan. Masapul at tulungak ti bagik. Tapno makalipat akan. Kaya't agyaman ak iti kanayon na panang palpalagip yu kanyak. Awan anyaman na anak ko. Siyak ti inam. Isungar aramidat ti kastoy. Tadyak kayat amakit kita nga agladladingit ka. Siging arutan. Tani agrubwatan to'y pagluganam. Ina ko na. Laglagi pong kumaakanayon dagiti balakad ko kan ka, anak ko. Jack pulos ni namnama. Nga iti panagalis-alis ko iti massage clinic ang nagtrabahuan. Kat masarakan ka dito Aurelia. Jack mo't pinanunot nga iti manon a dekada na palabas kat agsarat tapay Alfred. Nagsabat mo't laang ti dalang ta. Adu dagiti napaspasama kiti biyagta. Nga magyamanak. Gaputa dimteng latta da ito panawan. Pinagsarak na tati gundaway. Husto ka Alfred. Katnupay adu dagiti saan anasaya at anapasaran ta. Nalasatan ta amin babaan iti tulong ti Apo. Wen, Aurelia. Kat nalabit nga itamot ti panawan. Tapno ituloy ta. Tinatunday nga ayan-ayan ta. Ha? Adapay la iti panunot mo day taabanag, Alfred? Una, gaputa da kalatta dito'y pusok. Ay-ayatan kalatta. Kat no manugot ka, ituloy ta ti ayan-ayat ta. Uray bakat kan lakaytan. Anya ti kunam pare Alfred. Nagdaton ka ni Aurelia. Wen, tindo. Kat sapay la ko ma. Tay kanak manan iti gundaway nga gayat kan ko na. Ngam bakit kan lakay kayon? Awan kanyak day ta, tindo. Basta marikriknak. Ay ayatek pa lang ni Aurelia. Nagsubli day di sigo da panagayat ko ken ko na. Ay kahit alang nga rod ah. Sikat ti makam mo pare Alfred. Sapay la ko mga rod.
taaklunan na kamanan ni Aurelia. Nakaraglag sa kakunay. Gaputa inaklon mo manan ti panagayat ko, Aurelia. Gaputa talaga asika ti agtagikwa iti panagayat ko. Ay ayatan ka unay, Alfred. Ay ayatin ka matunay, Aurelia. Ket kayat ko, agkalaysatan iti kabiitan a panawen. Adalataken ka dayta. Sumurutak iti anyaman a pagayatam. Nakasagana ak a makikalaysaken ka. Gaputa ay ayatan ka unay-unay. Ay na, maragsakan ak para kada kayo adwa ken ni Manong Alfred, Manang Aurelia. Talaga da kayo tinaykari a para iti tunggal may sa Manang. Agasem ngay, manon adi kada tinapalabas. Ngam, da kayo latta ti agkatuluyan. Wen nga rod, Marcy. Kasla jackpot yan. Ngam, pudno a mapaspasamak. Jak pulos ni namnama nga agsarak kami pa kalpasan tinaunday a panawen. Maragsakan ako unay. Awan gayam di yuliplipatan ti umay into nagkalaysa kami. Ay katuan amanang, umay kami to asa nga pamilya. Basta ibagam to kanyak no kaano ti kalay sayo ken ni Manong Alfred. Dito itapay lasangwanan ti massage clinic, Tindo. Nagdagahang di tauneg. Nang runa ket kalkalpasta nagmasahe. Una, agkapkape aklat ta, nga oray nagdagaang. Sika talaga, Tindo. Managkape kalata. Una, saan ang nagbaliw dayta? Ang baliwan taman ti saritaan, pare. Sino ti mangipagarop? Da kayo matlagayam ka ni Aurelia ti agkatuluyan. Nga oray, naging nadayo kayo iti manuad dekada. Wen herod, Tindo. Jakmat impagarop nga agsarak pa iti dalan mi. Kalpasan tinaunday a panawen. Nga magyaman ak iti Diyos. Gaputa impalubos na. Nga agsabat manen ti dalan mi kini Aurelia. Oray da kami agagayim yo. Maragsakan kami para kada kayo. Katsapay la kuma, tamataginayon ti kinaragsak yu adwa. Agyaman kami kada kayo. Kaya't husto ka. Sapay ko ma, tamataginayon ti talinaay ti panagdenami kina Aurelia, kas agasawa. Aurelia, agapay taman nga agkape dito'y salas ti boarding house ta. Wen Alfred, mala agtugaw kalata dito'y abay ko. Amom, nakaragrag sa kakunay. Gaputa umadanin ti kalaysata. Uray syakmat. Jak mailadawan ti kinaragsak ko. Kat makunak a destiny daytoy nga ayan-ayat ta. Gaputa uray naglabas dagiti dekada dathalata. Kat sapay la kuma taditan ton agin na dayupay, Alfred. Sangwentan ti agdamaken masakbayan para kadata. Jakon ipalubos nga umadayo kapay kanyak. Nagmayat matan ti love story da Alfred ken Aurelia? Saan ka di? Kalpasan tinabayag a panawan. Iso damat lagayam ti agkalaysa. Makuna a destiny dayjay nga ayan-ayat da. Ngamin, nagsabat lat ti dalan da. Itilaksid dagiti adu a panubok a nagdaldalanan da. Wen nga rod, ket maragsakan ak para kadakwada. Ay, kasta akmat. Katsapay la ko ma, tasaandan nga agin na dayo pa'y. Bakit kan lakaydan akas kada tayo? Nalabit, saan maten nga ipalubos ti Diyos nga ginadayuda? Tapno na namon da maten at iragsak kan samit ti ayan-ayat da nga agkadwa. Ala nga rod, intayo gumatang iti isagot tayo kadakwada. Nakababain mo't no dumaray tayo nga awan imot tayo. Wen nga agpayso, mapantayo itan. Agpakuyog tayo iti maysa nga anak ko. Nasayaat nga ron, no adda ti anak mo, Marcy. Intayo, sakmay nga umay manandag iti agpamasahe.
Saan tayo tumanan na makaruar? Into no may alawas ang tikalay sayo kani Manong Alfred Manang Aurelia. Kablawan kayo. Talaga ang matong palmatlaangan tinabayagan nga arapaap mo. Tiyang kita kayo manan kani Manong Alfred. Kan saan lang nga dayta? Naituloy pa'y tinatunday nga yan ayat yo. Natong palmatlaan ang tinabayagan nga arapaap ko. Kat sobra-sobra pa'y. Naituloy tinaputad nga yan ayat mi. Madlawa nakaragragsak ka manang. Kat maragsakan akmat para ken ka. Gaputan na sukatan dagidiliday anapadasam. Idi pimusay day di Marlon nga asawam. Uwan nga rod. Nakarumot aliday tinagdalanak. Kat agyaman na kada kayo agagayam ko. Tadidak ininggaan nga inandingay. Aging gaan na kailiw-liwa ka. Gaputag papagayam tayo manang. Natural laang nga aramidan mitikas jay. Namnamain kayon to amin inton kasarbikan ni Alfred. Di kay tumaaw-awan, wen? Namnamaam day tamanang. Adda kamin to amin inton aldaw ti kalay sayo kani Manong Alfred. Mayat ito'y sirok ti salang na ayan ta Alfred. Aguuni dagiti tumatayab. Awan nga rod. Amom, nakaragragsakak. Gaputa talulagin nga aldaw ti palabsen. Makuna nga agasawat anton. Uray siyakmat Alfred. Nasukatan iti aglaplapusanan aragsak. Tinariknak idi aladingit. Gapu iti nasapa nga ipupusay ti asawak. Kasta akmat. Nasapa mo tapi musay day di asawak. Gapu iti sakit. Katkasken ka. Nagladingit akmat iti hosto. Ngamitan. Nasukatanan iti ragsak. Dagidi aladingit. Mamati ak ano bilang adantuman dagiti pagdalanan tapan nubok iti biyag. Kabailang tan asarangtan. Babaan matlaang iti tulong ti Diyos. Kablawan kayo adwa, pare Alfred, Aurelia. Nalpasan ti kalay sayo. Agyaman kami paritendo. Agyaman kami dindo. Agyaman kami iti dadarayo amin. Sayang, awanin day dinanang. May matangan na kumamat tinalaw sa ragsak mi itay. Sana bale. Amok amakit kita na latad iti mapaspasamak kan ka. Kauray awanen. Kablaawan kayo Manang Aurelia, Manong Alfred. Kamaudyanan na. Nalpas matlaangan ti kasaryo. Agyaman kami, Marcy. Mala, ituloy tayo ti agraragsak. Kaputa ato dagiti na isagana amakan. Alang nga Ruden, mangan tayon. Itay pa'y lang ang marikrik na aktibisin ko. Napanuga kita nga aldaw, Aurelia, bakit? Ngam nakaragragsakak. Gaputan alpasan ti kalay sata. Uray na banugta, nalaos mo ti kinaragsak ta ita. Ket ulitak manen ti agkarikan ka. Ipatag ka iti unos tinabatbati pa'y nga aldaw ko dito'y lubong. I love you, bakit? Uray sakmat Alfred. Agkari akmat. Si kalaang ti ayatan kan ipatag ko. I love you, Alfred. Ditan papagayam tinaggibusan. Tisarya tayo ita alawas na pauluan. Destiny. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan ba? Nagparangan dagiti papagayam yu iti radyo akas kada. Mary Ann Nalika, Teresa Kalay, Emily Kalika, Mary Jane Castro, Virgie Paclay, Roger Ramirez, Jonah Rebutazo. Kanto'y pagayam yu, Joffer Anas Basit. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.